Awak ke CBC mega dani. Em. Okey beri betabik jari dulu enggau pangan diri sepiak-sepiak madah selamat datai aku rindu ke nuan. Okey baka selama kitai deka ngepunka enggau announcement. Aaa announcement kitai pagi tu. Ba belakang udah sedia. Okey tu enda lama da agi iya nya kena ke 29 hari bulan hari enam tu ila penceramah kitai datai hari lima tang kitai start berengkah hari enam. Nyadi uhh awak semua bala ke bedau nulis nama nya agi tau nganjung nama lah. Kitai deka kena ke malam hari 29 ngagai semua bala laki anak semua tau enggau magang. Nyadi program tu aku nyingkatka iya siang untuk bala indu alu malam untuk semua. Asai kitai nya indu. PKW adalah pelayanan kaum wanita. Enti ba English disebut women ministry. Ha ukai perkauman nah ukai ukai perkauman ukai persatuan ibu ukai. Pe ukai persatuan tang pelayanan kaum wanita women ministry au women fellowship ministry ok next um kitai mega kena udah habis pengudah tu ila dua hari bulan tukar tukar next dua hari bulan kitai bisi uh pastor uh halo orang belakang next kena ke dua hari bulan nya bisi uh pastor ngajar pasal leadership uh principal health uh oh ukai pasal aya lah pasal young leadership. Uh nyadi tu kitai uh diasuh datai magang-magang sampal deh nya kena ke lemai hari dua. Dua hari bulan lima. Tujuh setengah malam ngagai semilan setengah malam ba gerija ditu. Nyadi sida tu orang ke endang sigi bisi pengalaman ngajar pasal leadership. Ok next. Tu gempuru sampi baka selama datai gempuru sampi hari tiga. Sapa ti ulih ngenatai kediri ngenatai kediri au ba gerija ditu. Pukul lapan malam. House group. Ngagai bala ti bedau bisi house group tau betanya ngagai ketuai nanya aku ke nanya sapa-sapa orang nemu madah magang orang ba gerija tu. Asai ku tang enti kita betul-betul ka ngiga house group tau nanya bala ketuai kitai bisi zone nya tadi ila kitai deka nampal Zon tu ba belakang asai ku ngambi ke enda perlu disebut belama-lama. Tampal ba belakang aja. Giga endin enti nuan area ni giga orang nama tu. Ah ok. Nya zon iya. Ok next. Ah nya aja announcement pagi tu. Nyadi arap ke semua kitai. Datai pagi tu enggau ati ti gagit deka muji nyembah Tuhan. Enggau ati ti penuh pengaga laban semua dosa kitai pemati kitai udah diregang ba minggu nyin tadi. Kitai ngingatka diri empu baru au. Jadi jaku Tuhan pagi tu. Standar ga raban dekat tu. Okey, ba John. 11, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Orang ke arapka aku, deka idup taja pan sida mati. Orang ke idup lalu arapka aku, enda mati. Nyadi kitai tu deka idup belama-lama iya enggau Tuhan. Laban kitai meh orang ti arapka Tuhan. Ti kitai enda arapka Tuhan Jesus, enda kitai ba gerija pagi tu, betul? Laban kitai arap, kitai deka bulih pengidup ti meruan. Aram kitai bediri lalu kitai besampi. Haleluya Jesus. Tuhan, terima kasih ke pagi tu Tuhan. Kami gaga ati, kami andal laban dalam semua utai ti ditempuh kami Tuhan nuan bisi enggau kami. Baik ke kami tusah, baik ke kami senang nuan enggau kami Tuhan. Nya alai pagi tu Tuhan kami gaga ati mega laban sekali baru Kami ulih datai begempuru muji nyembah Nuan. Awakka Nuan champur tangan, Tuhan. Awakka Roh Kudus Nuan mungkus setiap iku kami, Tuhan. Awakka rumah sembiang tu begelemak enggau kuasa Roh Nuan ari serega Nuan Allah Tuhan. Tuhan Jesus. Enti dikelala kami. Awakka Nuan terus champur tangan dalam gempuru kami pagi tu Tuhan. Ari pun datai ke ujung. Team Praise and Worship kami nyerahka orang ti ngiring. Nyerahka menyadi kami Juing mega Tuhan ti ngiring pagi tu. Nyerahka Pastor Andy ti deka mai jaku Nuan mega Tuhan. Awakka Nuan ti diau dalam sida iya Allah Taala. Tuhan terima kasih. Senyerahka bala ke agi dalam pejalai mega Tuhan awakka nuan meri datai enggau selamat Tuhan Jesus. O iring setiap iku kami ke bisi ditu mega Tuhan. Awakka pagi tu Tuhan ngamatka leka jaku nuan semua utai udah diregang dalam regang nuan Allah Taala. Awakka ke sakit deka gerai Tuhan Jesus. Iya ke suntuk deka bisi Tuhan. O iya ke kusil-kusil Tuhan deka ngasaika pengelantang Allah Taala. Iya ke tusut runding deka betemu kebuah runding ti badas, Tuhan. Jesus, anak-anak ti nadai kereja deka bulih kereja. Diatu mayuh open kereja Tuhan awakka nuan muka pintu serega nuan muka berkat nuan Tuhan. Awakka semua anak nembiak nuan ti pechayaka nuan oh deka bulih berkat nya Allah Taala. Jesus terima kasih. Kami ngandalka nuan dalam semua utai. Kami ngandalka nuan champur tangan Tuhan dalam pejalai pengidup kami. Baka nya mega enggau generasi kami, anak-anak kami. Awakka pagi tu Tuhan, pagi nuan ti kudus alai kami muji nyembah nuan. Kami mai ati kami champur tangan Tuhan. Sediaka ati, sediaka runding kami. Sediaka tubuh kami, sediaka roh kami Tuhan. Terima kasih Jesus, kami nyerahka pagi tu semina ngagai jari nuan. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, kami semua udah besampi. Semua nyebut, Amen. Shalom. Ya. Malik ke sepiak, malik ke sepiak kitai betabi jari enggau uh, menyadi kitai. Ya. Puji Tuhan, kitai sekali baru ulih datai nyembah Tuhan. Ya pengering ti baru, pengidup ti baru. Haleluya. Tuhanlah kekuatan dan murku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintaku padamu takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya Tuhan. Terima kasih Jesus. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur sebab cintaku padamu takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Namun kasih setiamu tak pergi dariku. Jesus merintah ba endur kudus Iya. Jesus merintah ba endur kudus Iya. Jesus merintah. Jesus merintah ba endur kudus Iya. Haleluya. Amen Tuhan. Nang amat Tuhan, nuan merintah ba tempat tu. Nuan bisi enggau kami Tuhan. Immanuel, Allah Taala enggau kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pebadas nuan. Haleluya. Tuhan. Amen. Di penuh kemuliaan. Puji meh Tuhan. Puji meh Tuhan. Terang nuan mancar. Amen Tuhan. Pemenangnya tampak. Sembah meh Tuhan. Sembah meh Tuhan. Besai meh Tuhan. Puji besai meh Tuhan. Semua dunia besai meh Tuhan. Kenapa nuan Tuhan? Amen. Di penuh kemuliaan. Puji meh Tuhan. Puji meh Tuhan. Puji meh Tuhan. Terang nuan mancar. Pemenangnya tampak. Pemenangnya tampak. Kami nyembah nuan Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Besai meh nuan Tuhan. Besai meh Tuhan. Pujian besai meh Tuhan. Semua dunia besai meh Tuhan. Oh, besai meh nuan Tuhan. Besai meh Tuhan. Pujian besai meh Tuhan. Semua dunia besai meh Tuhan. Oh, besai meh nuan Tuhan. Besai meh Tuhan. Pujian besai meh Tuhan. Semua dunia besai meh Tuhan. Mulia meh nama Tuhan. Mulia meh nama Tuhan. Nuan patut dipuji. besai nyelai meh Tuhan. Tegal besai nyelai meh Tuhan. Tegal besai nyelai. Tegal besai nyelai meh Tuhan. Oh tegal besai nyelai. Tegal besai nyelai meh Tuhan. Oh haleluya. Tegal besai nyelai meh Tuhan. Jesus. Haleluya. Haleluya. Haleluya Tuhan. Nuan Tuhan ti nyelai. Nuan Tuhan ti bekuasa. Nuan besai Tuhan. Nuan mulia. Nuan Raja. Nuan Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Oh, Gorosanda la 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 Haleluya. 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 Tuhan kami ngangkat ke nama Nuan. Kami meri terima kasih ke pemanah Nuan bab hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Nuan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serga. Tuhan kami ngangkat ke nama Nuan. Tuhan kami ngangkat ke nama Nuan. Amin Tuhan. Kami meri terima kasih ke pemanah Nuan bab hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Nuan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serga. Besai meh Nuan Tuhan ti patut dipuji. Amen Tuhan. Negeri Allah Taala ti mulia. Lantang semua dunya. Besai meh Nuan Tuhan ti meri pemenang. Nulung kami, nulung kami ngelaban penusah. Kami nyembah Nuan Tuhan. Kami nyembah Nuan. Haleluya Tuhan, kami ngangkat ke nama Nuan. Tuhan kami ngangkat ke nama Nuan. Kami beri terima kasih ke pemanah Nuan bab hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Nuan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Oh kami ngangkat ke nama Nuan. Tuhan kami ngangkat ke nama Nuan. Ya Tuhan, kami ngangkat ke nama Nuan Tuhan. Oh nama Nuan ti kudus, nama Nuan ti bekuasa. Oh nama Nuan ti kami sembah belama-lama ya Tuhan. Bepanggai ba pengerindu Nuan. Nuan aja. Amen Tuhan. Kami meri terima kasih ke pemanah nuan ba pengidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu nuan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Tuhan kami ngangkat. Tuhan kami ngangkat ke nama nuan. Amen Tuhan. Kami meri terima kasih ke pemanah nuan pengidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu nuan. Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Nuan aja, Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Nuan aja Tuhan, Nuan aja meh Tuhan ba semua dunya enggau serega. Oh, Nuan aja Tuhan, Nuan aja Jesus. Aram kita sama ngangkat ke suara kita. Haleluya Tuhan. Nuan aja Jesus. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Dimuliakan, ditinggikan, Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Ti merintah, ti bekuasa, Jesus Tuhan, Nuan Raja aku. Dimuliakan nama Nuan Tuhan. Dimuliakan Jesus, Jesus. Ditinggikan Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Ti merintah, ti merintah, ti bekuasa, Jesus Tuhan, Nuan Raja aku. Oh, dimuliakan nama Nuan Tuhan. Dimuliakan, Amen Jesus. Ditinggikan Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Ti merintah, ti bekuasa, Jesus Tuhan, Nuan. aja ti merintah Tuhan. Indah ba dunya tu Tuhan Jesus. Apai, kami deka ngemesai, kami deka ngeninggi ke nama Nuan siku aja Tuhan. Laban Nuan meh Raja kami Tuhan. Nuan meh Tuhan di atas semua iya. Nya alai pagi tu Tuhan Jesus, awak kami Tuhan Jesus meri puji, meri basa semina ngagai Nuan siku aja. Terima kasih Apai, awakka nama Nuan ditinggika, nama Nuan dikemesaika dalam semua iya. Terima kasih Tuhan, awakka nama Nuan dimuliaka. Terima kasih Apai, dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Beri mulia ngagai Tuhan kitai siku aja pagi tu. Amen. Haleluya. Kitai tau duduk kelempu. Okay, terima kasih ngagai tim puji sembah kitai pagi tu. Okey, sebedau tu kitai uh, kitai ngangau ke Children Church, kitai deka besampi uh, ke bala anak kitai sebedau sida yang ngagai Sunday School enggau tu ku uh, minta Pastor Philip, Pastor Philip tu ngiring kitai. Haleluya. Ku ngangau ke semua bala apai tauka indai sida datai ke mua kitu. Okey, ti anak kita datai ditu, apai enggau indai datai sekali. Au. Okey. Lalu pegai anak kita. Okey, bala apai, bala indai. Okey, pegai anak kita, berap anak kita pagi tu. Wah, kita ngaga nyelai mimit pagi tu. Haleluya. Okey. Ah. Okey. Amen, amen. Wow. yes. Okey, kam kam depan hampir semak-semak lagi kita. Ha, ngau bala apai, ngau bala indai, ngau bala kam. Amen. Haleluya. Kita semua nyerahkan, semua kita ngangkat ke jari. Haleluya. Amen. Tuhan terima kasih pagi tu kami meda bala apai enggau indai sama begulai enggau bala anak. Laban kami nemu anak tu beguna ke pengasih apai enggau indai. Lebuh sida iya merap, sida ngasai ke pelukan apai ti semak enggau indai ti semak. Lalu anak tu penuh enggau pengasih ti datai ari Tuhan. Lalu diimpetasikan ari pengerindu apai ke indai ngagai sida iya. Terima kasih Tuhan kami besampi berkat ke ruang bilik tu Lebuh sida iya mansang, lebuh sida mesai, lebuh sida iya ngerembai, apai enggau indai sentiasa bisi mendampingi sida iya. Lebuh kami ka nganjung sida iya ngagai Children Church Tuhan sebagai satu pelengkap ke kena melengkapi kehidupan rohani sida iya, sida mega diberkati. Pagi tu, apai enggau indai memberkati anak-anak kami. Hu kena kemuliaan nama Nuan, kena ngemesaika nama Nuan, kena ngeninggika nama Nuan. Kami meda Tuhan, pengerindu ti dalam ti nadai dipeda nadai diulihka sida ba luar tu iya nya pengerindu ti datai ari apai sida iya empu, ari indai sida iya empu. Jesus tanggam ruang bilik tu. Tanggam ruang bilik tu enggau pengerindu ti datai ari nuan belama iya. Berekat pengajar ti ngajar sida iya lalu berekat anak kami ke belajar pagi tu. Dalam nama Jesus kitai semua da besampi so nyebut. Amen. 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 Tempat jari agi Tuhan. Haleluya. Terima kasih bala apai, terima kasih bala indai. Haleluya. Au, siti da. Ka uh, offering terus. Okay. Okey. Lalu kita mega deka ngambil offering. Uh, aram aku besampi ke kita dulu. Uh, kita meri persembahan, persepuluhan kita. Lebuh kitai meri, kitai meri enggau ati ti gaga. Ati ti gaga nya, Tuhan rindu meda ati ti meri enggau penuh pengaga. Amen. Haleluya. Aram kitai ngangkatka jari kitai sekali agi. Jari tu dikena kitai meri ngagai perintah Allah Taala. Nama ti kemisi Tuhan. Tuhan terima kasih pagi tu kami besampi semua jari ti ngenyuk piring pemeri pagi tu. Jari nya diberekatka Nuan. Jari nya diberekat Nuan enggau pengelandik bekereja. Jari nya diberkat nuan enggau pengering bekereja. Jari nya diberkat nuan enggau kekuatan untuk mendalikan berkat ti besai agi ari tu udah nya Tuhan. Tuhan kami pechaya berkat semua jari nya jari ti diberkat ke nuan kena ngemulia ke nama nuan, kena ngemesai ke perintah nuan, kena ngelekai ke perintah nuan. Semua pemeri kami pagi tu nya nyadi piring ti bebau rengut ba mua nuan. Ngerindu ka ati Allah Taala. Oh Tuhan, Nuan gaga meda kami meri enggau ati ti gaga pagi tu Tuhan. Kami istiharka utai nya nyadi ba pengidup genap iku kami pagi tu, ba CBC pagi tu. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kitai semua dah besampi. Amen. Okay, tangguk bisi bejalai. Okey, ngau tu ngangau pasal ini. Okey, sambil kitai meri pemeri persembahan kitai ngagai Tuhan, kitai nyediaka ati kitai au lubah-lubah au. Shalom. Selamat pagi. Nama berita kitai pagi tu? Puji Tuhan, manah. Tuhan kitai manah, amen. Belama-lama ya Tuhan kitai manah. Tuhan kitai tetap badas kemari dulu suba enggau sehari tu. Amen. Taja pun dalam semua utai kitai nemu Tuhan kitai chukup badas. Amen. Lalu uh, Lalu ke sekali agi penatai kitai baka ke pagi tu baya kitai gempuru ba hall tu tauka ba rumah din nengah online kitai awakka kitai sama-sama beransang pangan diri kitai belajar sama-sama ke leka jaku Tuhan. Amen. Ok lagi kitai sedia nganti bala kitai udah tembu. Saudara kitai nganti sedia ke bup kudus kitai enti kita bisi mai nadai mai bup kudus kita mai bisi mai handphone ke gadget nama buka ngagai bup kudus kitai tau bisi mai bup ka bisi sedia ke pen kitai au awak ka kitai sama-sama enda pulai kusung ok ya. Okey, dah sedia kitai? Okey. Pagi tu aja tajuk ti deka dibai aku aja bekisar enggau salib nya siti kebanggaan tauka kemenang kitai. Kitai agi dalam mood Good Friday service baka minggu nyin tadi. Amen. Sapa kitai ngasai diberkat maya kitai service kebatian Good Friday minggu nyin tadi? Aku pechaya semua kitai diberkat. Amen. Indah ba minggu nyin tadi Kitai ninga pasal aja jaku ajal, aja jaku kunsi, aja bejaku ke pasal aja ba Good Friday tadi. Nama kebuah Friday aja tadi tau nyadi manah? Laban ketegal iya tadi Jesus ti diregang mati ketegal dosa kitai ngambika ngampus ngapuska dosa kitai mensia nuan enggau aku lebuh kitai agi bedosa pia mega Meri pemenang ngagai kitai lalu ngalahka semua kuasa pemati indah semua utai ti nikat kitai. Amen. Indah ba pagi tu aku deka ngemai kitai ukai semina nya aja kitai nemu aja Jesus tu diregang tadi ketegal dosa kitai penyalah dikereja kitai tang mega pagi tu aku deka mai kitai mega meda baka ni ke salib tauka regang Jesus tu tadi chukup iya beguna amai, chukup iya bereti amai ngagai nuan enggau aku. Amen. Indah kitai meda nengah salib tu aku mai kitai belajar lebih agi menggaga menghargai Jesus laban reti salib iya nya tadi ukai enti kitai meda enti dulu suba kini kitai meda salib tu tadi enti kitai meda sebalik iya nya utai ti suatu ti chukup iya pedis amai. Jesus diperinsa, Jesus dirudah, Jesus dikenggaika bejakuka pasal nama nya pemedis ti ditapi. Baka nya mega baka kitai, nama-nama utai ditempuh Tuhan Jesus maya nya mega ditempuh kitai baka ke sehari tu. Nya iya, bebanan kitai mega Jesus ngesan regang iya. Baka nya mega mega kitai, pejalai kitai diatu mega kitai enda nyalah baka ke ngesan begulai ngesan regang Jesus begulai enggau iya. Taja pun kitai nadai ngemai kayu ba kitai tang. Kitai ngesan reti regang tu tadi kitai mai nama Jesus kini-kini ke penunga kitai. Chop kitai nya tadi Kristian nya nyadi ke chop kitai. Nya nama Jesus udah dichop dalam ati nuan dalam pengidup kitai. Amin. Nya kebuah iya nengah salib awakka kitai ukai semina kitai nemu nya Jesus tu tadi mai pemenang ngagai kitai ngalahka semua pemati ngalah semua penyakit tang kitai lebih agi nengah salib iya kitai meda Kitai meda salib nya siti kebanggaan lalu mai pemenang ngagai pengidup kitai ti udah ngelala iya. Amen. Pagi tu, salib adalah kebanggaan tauka kemenangan. Minta ampun tau jaku uhh Iban kami diatu bisi champur-champur. Jadi champur-champur enggau bahasa. Jadi ok. Kitai meda ba Galatia enam bagi ke 14 nyebut. Okey, Galatia kita buka ba Galatia 6 ayat ti ke-14. Okey, enti kita nadai nya kita ulih macha ba depan dia. Okey, Galatia 6:14 nyebut, Tang aku enggai temegahka utai ti baka nya, tang semina temegahka regang Jesus Kristus Tuhan kitai ti udah dikena ngeregang dunya ke aku, lalu aku diregang ke dunya. Indah ba dalam bahasa Malaysia nyebut besi bahasa Malaysia, Tetapi, aku sekali-kali tidak mau bemegah selain dalam salib Tuhan kita Yesus Kristus, sebab olehnya dunia telah disalibkan bagiku dan aku dan aku bagi dunia. Amen. Enda aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti serega Tuhan, kami meri puji, kami meri basa, kami meri besai terima kasih Tuhan. Lalu pagi tu Tuhan Jesus, Besampi Tuan, nyerahka ati kami enchari Nuan, awakka ati kami Tuan Jesus ubahka tanah ti ami Tuan Jesus, ina Tuan nemelka jaku Nuan ti dikunsi pagi tu Tuan Jesus, awakka tumbuh lalu Tuan Jesus ukai semina tumbuh ba pengidup kami tang mega diperitikka kami Tuan Jesus dalam kehidupan kami seharian, awak kami enda sebaka Tuan Jesus enggau ti udah tang kami deka nyingkang lebih agi di dalam Nuan. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Kitai meda ba Galatia nya tadi enam ayat ti ke 14, lebuh kitai macha nya tadi, nya salib tu tadi bagi kitai Kristian, kitai enda temegah ngapa tang kitai temegah ketegal salib, ketegal Jesus tadi diregang ti mai pemenang ngagai kitai. Amen. Mai pengidup ngagai kitai. Lalu enti kitai meda Ke diatu, aku nanya kitai sigi soalan, kati kitai lebuh kitai jadi orang Kristian, adakah kitai tu tadi nama tu, adakah kitai tu tadi dalam pejalai kitai ti jadi orang Kristian, adakah senang kitai ataupun mayuh utai ditempuh kitai? Senang tu ke mayuh ti ditempuh kitai. Mayuh ne ya. Reti nya tadi kitai memikul mayuh utai ti ba bebanan kitai. Aku enda nemu nama ti ditempuh kitai. Ti dalam pejalai kitai tu tadi nyadi pengidup kitai, kekristianan kitai tu tadi endang sigi bisi utai ti ditempuh kitai lalu ba pengidup cabaran kitai nyadi orang Kristian. Nyangka kitai tu tadi Enda dihina, enda diregang baka Jesus ti diregang, tang kitai tu mega nyangka kitai mega bisi dikemelika, kitai mega bisi dikeleseka ne iya, bisi kala ngasaika nya kitai lebuh kitai bejalai ngagai orang, kitai bekunsi ngagai orang berita manah Tuhan, regang pas madah orang pasal regang Tuhan, jaku Tuhan, kitai kekadang kitai tu enggi bisi dikenggai ne iya, bisi pengalaman baka nya kitai ne iya, tang dalam semua utai nya adalah proses salib Kristus tu tadi mai kitai ngagai proses pendewasaan kematangan iman kitai. Lebuh kitai ulih nempuh semua nya, kitai pechaya kitai deka angkat. Daya reti nya angkat tu tadi dalam pengarap kitai kering agi. Lalu nya meh utai ti ditempuh Jesus kemaya nya lalu mega ditempuh bala umat Kristian maya nya. Lebuh Jesus diregang, ukai senang sida iya tadi. Tang kitai meda ba pengidup Peter empu ne iya, lebuh Jesus tu tadi ditangkap lalu diregang, kitai meda Peter empu baka ni iya. Iya besangkal mega ngenggaika Tuhan. Reti nya tadi salib nya tadi mai chop ti ba maya nya tadi mandangka utai pemerinsa. Enti nuan ditemu orang Kristian maya nya, nuan deka ditangkap lalu nuan mega nyangka enda diregang tang mega nyangka nuan deka mega diukum ba maya nya. Tang kitai ba kitai ba maya diatu mega mayuh utai ti nyadi menyadi ba nyangka ba kitai diatu kitai nadai nempuh ti nya tang kitai pechaya kitai puji Tuhan laban kitai nemu aja Jesus nya bisi di tengah kitai. Amen. Lalu menyadi kitai patut. Kekristenan ba hari ke diatu mayuh menghadap cabaran tauka utai ti ditempuh kitai. Pia mega sehingga setiap iku kitai tu tadi kitai ngasaika aja salib ti disan kitai nya tauka dipikul kitai tu tadi semakin hari semakin berat, semakin hari semakin betambah berat, semakin hari semakin nama tu tadi ngasaika nama nya pedis dibai kitai dalam kitai tempuh. Tang menyadi kingatka Kitai patut nemu di balik salib nya tadi enti kitai di belakang salib tu tadi enti ba salib tu bejaku ke pasal pemerinsa tang di balik salib kitai meda tu tadi ti desan kitai kitai meda aja kemenangan ti Tuhan deka beri ngagai kitai. Kitai meda iya nama utai ti di sebalik iya tadi pemerinsa pemedis tang di belakang nya tadi kitai nemu aja bisi pemenang Tuhan diberi iya ke kitai. Amin. Nya kebuah salib tu tadi nyadi kebanggaan tauka nyadika kemenangan ngagai nuan enggau aku. Amen. Lalu kitai meda menyadi anang takut lebuh kitai ti bejalai, lebuh kitai ti benempuh nama-nama utai ba saat tu tang ti ngelingi kitai tang menyadi. Awakka kitai tetap kering. Nah, awak kitai enda enda baka orang ti bedau nemu Tuhan maya nya. Indah salib ti ba bagi orang ti bedau nemu Tuhan, jaku Tuhan madah adalah siti utai ti kebodohan ngagai sida. Utai ti enda utai ti nadai reti ba sida iya maya nya. Tang ba kitai ti nemu Tuhan, nya regang Jesus tu tadi mai reti ngagai kitai. Laban bejaku pasal Kristus nya tadi idup lalu meri pemenang ngagai kitai. Amen. Nya utai ti ditemu kitai. Lalu menyadi pagi tu aku deka mai uhh bisi uhh tiga iti beberapa alasan nama kebuah salib merupakan kebanggaan bagi setiap orang ti pechaya bagi kitai. Nah enda mayuh puin aku uhh gerija baptis sebagai baptis uhh enti ke nyediaka preaching jaku tundi ko abin nadai tiga puin chukup. Enti mayuh ari nya puji Tuhan. Abin nadai baptis anang kurang ari nya. Nya utai ti ti nya. Okey jadi uhh bisi berapa alasan nama kebuah salib tu tadi uhh dikumbai kitai dianggap kitai sebagai kebanggaan bagi setiap orang ti arap bagi nuan enggau aku nya. Bisi tiga iti nama kebuah salib tu tadi ba pengidup kitai kitai tu tadi uhh anggap iya temegah ke iya. Lalu ba kitai ti pechaya, kitai nyebut keterubah iya, iya nya laban nengah salib iya nya bisi pembebasan. Tu kitai ninga ba minggu nyin tadi, iya nya salib tu tadi mai nebus kitai. Lalu ba kitai macha ba Kolosi dua ayat 13 ngagai 15, aku macha ke kitai au, Kolosi dua 13 ngagai 15. Okey. Bisi ba skrin dia enti kitai nadai tang nadai ngawa. Kitai muka ba Kolosi dua 13 ngagai 15. Aku macha ka kitai nah bisi highlight ku dia. Okey lebuh kita agi agi mati dalam dosa lalu kita apin ditutus ari dosa kita. Allah Taala ngidupka kita sama enggau Kristus. Lebuh Iya ngampun kitai ari semua dosa kitai lebuh Iya muai semua adat ti ditulis enggau atur ti ngelaban kitai. Iya muai semua utai nya lebuh iya mantangka sida ba kayu regang, ayat ke 15, Iya ngerampas semua senyata ari perintah enggau kuasa lalu mandangka sida ngagai orang mayuh kena iya ngayanka diri udah menang ngelaban sida ngena kayu regang. Amen. Aku highlight kitai ba ayat ti ke 14 nya tadi, lebuh iya muai semua adat ti ditulis enggau atur ti ngelaban kita, iya muai semua utai nya Lebuh iya mantangka sida ba kayu regang, ayat ke-15, iya ngerampas semua senyata ari perintah enggau kuasa lalu mandangka sida ngagai orang mayuh kena iya ngayanka diri udah menang ngelaban sida ngena kayu regang. Ida ba Kolosi dua ayat 13 ngagai 15. Menyadi, keterubah iya, nama utai diperati kitai ba ayat tu tadi? Keterubah iya ditu kitai belajar Aja nengah salib aja bisi pembebasan atau bisi penebusan ke nuan enggau aku. Nya tadi penebusan tu kebebasan pembebasan tu ukai semina ungkup kitai ti arap aja, ukai semina ungkup kitai ti deka aja tang mega ungkup semua orang. Iya nya bala menyadi kitai ti bedau nemu Tuhan, bala bakih kitai, bansa bukai mega ti bedau nemu Tuhan. Jadi pembebasan tu nya tadi tu nyadika siti. ati nurani Jesus, Tuhan Jesus tu tadi. Iya deka ka setiap iku kitai tu tadi dilepaska. Ina ba Kolosi dua ayat 13 ngagai 15 menyadi kitai belajar ke siti utai beberapa pekara ba ditu nya ke satu keterubah iya kitai meda dia tadi indah ba uh, nengah salib bisi pembebasan kitai belajar Beberapa utai ida nengah salib bisi pembebasan ti beri Jesus ngagai setiap iku kitai. Ida kedua, ija semua dosa kitai udah diapuska Tuhan ija ba kayu regang iya. Nya ukai tang ukai semina nya aja. Indah ba dia alai ku nya dia tadi, iya muai semua adat ti ditulis enggau atur ti ngelaban kita. Iya muai semua utai nya lebuh iya mantangka sida ba kayu regang. Alai ku dia, iya muai semua adat ti ditulis enggau atur ti ngelaban kita. Nah, nama reti adat tu ditu? Nama reti utai ti ditulis tu ditu? Nama-nama utai ti uhh utai ti digaga atur tauka adat kau nama-nama adat-adat kitai ti suba sebedau kitai nemu Tuhan, utai ti digaga orang ngagai kitai, semua nya tadi udah dipantangka iya ba kayu regang. Ukai semina dosa kitai diapuska. Tang mega adat-adat. Enti dulu suba kitai maya kitai agi kitai diada kitai tu tadi nama nya kitai tu tadi bisi ba kitai ba pengarap ti lama suba kitai tu tadi bisi puchau kini nama dingkah kurang adat kini kitai tu digaga kurang sumba kini nama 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 utai ti adat ti digaga ba maya nya lebuh kitai beda nemu Tuhan Tang, lebuh kitai nemu Tuhan, kitai pechaya semua nya udah dipantangka Iya ba regang Iya. Amen. Semua nya udah diapuska Iya. Ukai semina dosa kitai, ukai semina pemati aja dialahka, tang semua adat-adat ti agi ngikat kitai. Nya, nya kebuah salib Kristus tu tadi mai pembebasan ukai semina ngapuska dosa kitai, tang semua utai ti ngikat kitai, utai ti digaga mensia, utai ti ditentuka orang ngagai kitai, semua nya tadi dibebaskan. Tuhan udah dipantang Iya ba regang Iya. Amen. Nah, kitai menyadi nama utai ditemu kitai, dipelajar kitai aja ba kitai nuan enggau aku. Kitai meda ditu, Sitan tu tadi iya enda ulih agi bedawaka kitai. Iya enda ulih agi besalahka kitai laban kitai nemu Jesus udah mayar Aja abis penyalah kitai ba regang nengah nyawa iya empu. Nya alai Kristus mati iya nya tadi nyadika kemegahan ngagai kitai. Kitai patut bebangga, kitai patut temegah bempu Jesus iya nya Kristus salib nya tadi. Ba dulu suba kitai ngasaika regang tu suba enti kitai mai memikul salib ku nya tadi kitai nyangka diri empu ngesan regang Jesus. Tu tadi nama reti ngesan regang Jesus? Ukai orang ngaga ngasuh kitai ngaga regang ari kayu lalu desan enda. Tang lebuh kitai bejalai dalam Kristus, langkah keterubah kitai lebuh kitai nerima iya, kitai udah bejalai nya tadi ngesan regang Jesus. Kitai udah nyangkal pengidup kitai baka Kristus empu iya nyangkal pengidup iya empu. Baka nya mega kitai, nuan enggau aku ba terubah pengidup kitai ti nerima Tuhan, kitai udah belabuh nyangkal Tuhan nyangkal pengidup diri empu kitai awakka kitai tu tadi kitai rindu ke nama-nama utai ti deka ke Tuhan lalu kitai benci ke nama-nama utai ti dikenggai ke Tuhan. Amen. Jadi nya meh nya meh risiko nya meh te nya harga ti patut dibayar kitai ukai risiko harga ti patut dibayar kitai sebagai nembiak Tuhan lebuh kitai ngambi salib nya nyadi ke nama nya nyadi ke Siti kebangan ba pengidup kitai lebuh kitai ngambi Jesus nya nyadika Tuhan kitai. Amen. Nah, menyadi ba Kolosi 2, 13, 15 tu ngajar kitai iya nya reti di sebalik salib Tuhan tu tadi bisi iya nya pembebasan. Reti nya tadi ukai semina pemedis ti jadi tang lebuh kitai berunding iya nya nyadika sigi Pembebasan ngagai kitai reti salib tu tadi iya nya Kristus empu ti mati bagi kitai membebaska pengidup kitai. Amen. Lalu kedua menyadi. Nah. Kedua, nama utai ti alasan nama kebuah kitai madahka salib tu nyadika kebanggaan enggau kemenangan ba pengidup kitai? Kedua, iya bejakuka pasal laban nengah salib bisi pembelajaran tentang kehidupan. Nengah salib Kristus tu tadi, kitai bisi utai ti ulih dipelajar kitai, reti pengidup ti ulih dipelajar kitai iya nya ari Tuhan Jesus empu. Pengidup ti diteladan ari Tuhan Jesus empu. Amen. Lalu nyadi kitai ulih belajarka siti pengidup. Kitai macha ba Ibrani tauka Hebrew. Hebrew 12 ayat 1 ngagai 2. Ba depan nya bisi. Hebrew 12 ayat 1 ngagai 2. Nya alai, laban kitai dikelingi mayuh amat saksi, aram kitai mega muai semua utai ti berat ti nating kitai, enggau dosa ti balat lekat ba kitai, lalu awakka kitai belanda enggau ati ti liat dalam lumba kitai. Ayat ti kedua, aram kitai merening ngagai Jesus ke ngemunka lalu ngaga pengarap kitai nyadi pemadu badas. Iya enda malu natka diri diregang ketegal pengaga ti deka diasaika iya, lalu diatu iya duduk mua ari kanan kerusi diraja Allah Taala. Aku macha sekali agi kitai au. Indah nya alai, laban kitai dikelingi mayuh amat saksi, aram kitai mega muai semua utai ti berat ti nating kitai enggau dosa ti balat lekat ba kitai. Lalu awakka kitai belanda enggau ati ti liat dalam lumba kitai. Aram kitai merening ngagai Jesus ke ngemunka lalu ngaga pengarap kitai nyadi pemadu badas. Iya enda malu natka diri diregang ketegal pengaga ti deka diasaika iya. Lalu diatu iya duduk muak ari kanan kerusi diraja Allah Taala. Nya menyadi, nama utai ti ulih diperati kitai ba ba Hebrew 12 ayat 1 ngagai 2 tu tadi? Bisi bisi berapa iti utai ti ulih diperati kitai Ba ayat tu tadi, utai ti ulih dipelajar kitai ari Hebrew 12 ayat 1 ngagai 2. Keterubah iya menyadi, aja kitai ulih belematika nengah salib tu tadi Jesus ngajar kitai siti pengidup aja ari iya empu. Aja nengah Pengidup iya enggau pemati iya ba regang tu tadi ba salib iya meri kitai siti teladan. Baka ni kitai patut ngemai pengidup kitai? Ba iya ngajar kitai siti value kehidupan tadi aja. Baka ni kitai orang sebagai orang Kristian, sebagai orang nembiak iya tu tadi patut ngemai pengidup kitai tu lebuh kitai bejalai ba dunya tu, lebuh kitai agi ba Dunya tu tadi ya ba pejalai kitai tu tadi dalam kitai ti nembu ke lumba kitai tu tadi aja ketiga Jesus nemu iya ngajar kitai siti utai aja nama keutamaan kitai indah baka Jesus empu iya nemu nama tuju iya idup ke iya idup tu tadi nyadi mensia nama tuju iya iya nemu nyentuk ke sampai iya mati diregang iya tetap setia enggau taluk. Sigi value pengidup ti dipelajar kitai ari Tuhan Jesus empu tu tadi iya nya pasal iya nya penaluk enggau setia. Iya nya reti nya tadi dalam kitai ti belumba dalam lumba kitai tu, kitai tu tadi enda tau enda bisi penaluk enggau kesetiaan kitai. Nah. Kitai meda dia, Jesus tu tadi mega iya ngajar kitai nama utai ti patut diutamaka kitai. Baka Jesus empu ti kitai meda tu tadi aja iya merelaka diri empu tu tadi diregang laban nama enda ketegal iya laban iya nemu nengah utai ti dikereja iya dia bisi utai ti deka digenapi, dia bisi utai ti deka digenapka nengah regang iya tadi. Enti Jesus tu tadi iya enda diregang tu tadi Nyangka kitai tu tadi, pengarap kitai Kristian tu nadai reti, nadai beda enggau pengarap bukai ne ya. Tang menyadi Jesus tu tadi endang amai iya diregang mati ketegal dosa kitai lebuh kitai bedau nemu Tuhan. Tang lebuh kitai udah nemu Tuhan, ka ke enda kitai ngeregang Jesus agi? Ba minggu nya tadi kitai kitai ninga ne ya. Ba minggu nya tadi ok. Jesus diregang awak ke ngemati ke dosa kitai, ngampun ke dosa kitai. Tang tanya aku ngagai kitai menyadi, enti kitai sebagai nembiak Tuhan, kitai udah nemu Tuhan Jesus tu, nerima iya bepuluh taun kitai arap ke iya, ka kitai agi ngeregang Jesus? Enggai ne ya. Nama kebuah? Enti ngeregang Jesus tu bejaku ke pasal enda nyalah baka kitai ngemediska Tuhan Jesus. Nama utai dikereja kitai enti kitai ngereja penyalah nya, enti kitai ngereja dosa nya, kitai enda nyalah baka ke nyipat Jesus belama-lama iya. Ka kitai nyipat Tuhan Jesus belama iya? Enggai. Dia enti kitai enggai, reti nya kitai awakka kitai tu tadi aaa amai-amai. Nitihka nama value pengidup Tuhan Jesus tu tadi. Amen. Lalu menyadi nengah salib mega Jesus ngajar setiap kitai tu tadi awakka kitai tu tekun, sabar enggau setia. Nya baka Tuhan Jesus tu tadi lebuh iya diregang tadi taja pun iya dihina, iya enda salah, iya nadai penyalah tang mega iya merelaka diri empu tu tadi laban nama kebuah iya. Iya mega setia enggau kangau Apai. Apai ti ngangau ke iya, lalu iya patut taluk, baka nya mega kitai menjadi baka Apai ti ngangau kitai, Jesus ti ngangau ke kitai dalam semua utai ti pejalai kitai. Dalam kitai salib ti dipegai kitai, dipikul kitai, disan kitai, kitai enda tau enda setia. Kitai enda tau enda taluk. Amen. Nadai utai ti bukai ti tuntut Tuhan ngagai kitai penaluk, setia enggau sabar. Nah, nangka utai nya pedis, nyangka utai nya ngasuh ai mata kitai, nyangka utai nya pejalai kitai nya tadi enda senang. Nyadi orang Kristian tu tadi menyadi ukai senang. Kitai mega nempuh nama utai ti diasai. Indah agi tadi taja pun kitai enda diperinsa, enda diregang baka Jesus diregang. Tang mega kitai mega enda nyalah pengidup kitai tu tadi uhh nama nya nempuh sama utai ti tempuh iya, penguji ti tempuh kitai. Baik kitai ba sekula kitai ba endur kereja kitai, kitai tu tadi enda nyalah uhh limited kitai tu tadi pergaulan kitai enggau dunya tu tadi jadi menyadi lalu ba regang Jesus udah ngemunka sereta ngaga pengarap kitai nyadi pemadu badas nya kebuah kitai enda malu ngesan regang Kristus nya reti nya tadi menyadi ba regang iya tadi iya ukai semina ngapuska dosa kitai iya ukai semina ngalahka pemati tang mega ba regang iya iya udah ngemunka Ngaga pengarap kitai nyadi pemadu badas. Nah, nengah pemati iya, nengah pengawa dikereja iya, dia pengarap kitai tu deka digaga, deka dipun enggau chukup iya badas. Digenapi, reti nya tadi pengarap kitai tu tadi digenapi. Kitai Kristian tu tadi digenapi pengarap kitai tu tadi bebeda enggau pengarap ti bukai laban Jesus ti diregang laban pemati Jesus nya tadi mai makna ti chukup besai ngagai nuan enggau aku. Amen. Nya utai ti ditemu kitai menyadi nama-nama regang tauka salib ti desan kitai tauka penanggul ti desan kitai ti dempuh kitai, kitai pechaya awakka kitai belajar meh ari Jesus ti tekun, kitai belajar ari Jesus ti sabar, kitai belajar ari Jesus ti setia laban kitai nemu dalam proses utai ditempuh kitai, utai ditempuh kitai nya tadi mai proses nya awakka kitai tu tadi menjadi dewasa, menjadi orang Kristian ti chukup iya tadi matang, nyadi orang Kristian ti chukup iya bebuah. Amen. Kitai patut tebegah ngempu salib Kristus laban nama kebuah iya salib nya siti nya nyalah ke sigi proses dikena kitai uhh ngasuh iman kitai tu tadi ngematangka iman kitai, mendewasaka iman kitai. Nah. Aku udah nyebut ke kitai baka chunto Jesus empu tadi nya iya diregang ditanya nya tang nya proses pengidup iya nya proses dalam utai ti tempuh iya dia utai ti besai deka jadi dalam utai tempuh iya dia utai ti luar biasa deka nyadi ne ya kitai pechaya dalam utai ditempuh kitai mega dia bisi utai ti luar biasa nyadi amen padah dalam utai ditempuh aku bisi utai ti luar biasa deka jadi amen nya utai ti Di janji ti ditemu kitai. Lalu menyadi nya, jaku tanya ku ngagai kitai pagi tu, baka ni ke setiap iku kitai? Nah, baka ni ke kitai deh? Baka ni ke pengidup kitai deh? Ada kitai deka mencuntoi Tuhan ataupun sebalik iya? Menyadi peransang ku ngagai kitai dalam semua iya, anang surut, anang takut, anang malu sereta anang Mega komplain tauka besungut-sengut lebuh pergumulan enggau badai hidup datai menerba kitai. Enda ngawa endang sigi biasa aja. Kekadang kitai tu tadi utai ti biasa ti nyadi ba kitai, kitai tu mensia nya. Kekadang kitai besungut ba kitai nempuh utai, sapa kitai enda besungut nya. Sapa kitai enda temuh ne laban kitai mensia bisi pengelemi nya tang awakka utai nya tadi munyi ku jaku Tuhan tu tadi nyebut ngagai kitai awakka kitai enda lebih agi sampai ke kitai tu ringat ngagai Tuhan sampai kitai tu tadi lari ari Tuhan sampai kitai tu tadi ngenggaika Tuhan nya meh utai ti dimaksud aku diatu maksud bejaku pasal komplain besungut enggau nama-nama au ulih kitai benemuh Laban nama kebuah? Lebuh kitai benemuh, lebuh kitai nyerawa, baka orang ti stres, nya, baka orang ti stres, ngalami tekanan, chara sida ngelepaska nyangka bebeda. Baka kitai lelaki, ba aku empu lah, ti aku stres, aku rindu nanam betanam ke utai, nanam bungai semua, nanam nama semua, tang diatu Nyu lain. Da endur aku muai stress diatu bungai nyu nadai agi diintu, bungai nyu layu, suba bungai manah diatu bungai nyu layu. Reti nya tadi nyu lain endur engkah muai stress. Paham-paham kitai nama tai ku aku nya. Jangka ba kitai bukai mega. Jangka kitai bemain bul kini kena kitai muai stress, jangka kitai bemain game kini nadai salah kitai bemain game au, nadai salah. Indah ba orang mega ba antara bansa mega bemain game. Bisi ti nya. Tang munyi ke aku, awak ke utai dikereja kitai nya tadi kitai bisi limit. Kitai enda ngasuh utai nya tadi ngikat kitai. Amen. Nya utai ke aku diatu. Ukai ku mega ngemendalka kitai tu main game sampai pagi sampai malam. Enda ga au. Anang salah. Ii pastor Indi ngasuh kitai. Enda salah main game ami. Ada salah ga nya. Ukai ga nya utai ke aku au. Tang utai ke aku tu kitai bisi limit dalam semua utai. Enda alah kitai tu tadi kitai enda enjoy. Ku jaku kitai tu dalam Kristus kitai tu enjoy semua utai. Tang nyu kitai enda enjoy mega semua utai tu. Nyu bebeda dia. Anang enda enjoy mega semua utai. Nya maksud aku kitai tu mega ulih enjoy nama utai ti bisi ba dunya tang kitai bisi limit iya. Anang ngasuh semua utai nya ti tadi ti uhh lari fokus kitai ari Tuhan. Amen. Nah menyadi awakka dalam semua utai dinempuh kitai awakka kitai tetap besukacita sentiasa lalu belajar ari kehidupan Jesus Kristus. Nadai Nadai mal value ti diberi Tuhan ngagai kitai. Satu tadi aja, taluk. Kedua setia. Nama tadi? Sabar. Nya utai ti diberi ngagai kitai. Dalam utai ti tempuh kitai. Senang kitai nyebut eh sabar sanu, setia sanu, senang nyebut lebuh ti kitai ti enda nempuh. Tang orang nempuh iya chukup iya balas pedis. Tang kitai nemu menyadi dalam semua utai nya tadi kitai pechaya Tuhan nya bisi enggau kitai di dia. Amen. Utai ditempuh aku enda sama enggau utai ditempuh nuan. Tang dalam semua utai kitai nemu Tuhan nya bisi enggau kitai. Nah, udah datai ketiga kitai. Munyi ke aku tadi nadai panjai, tiga igi. Aja ketiga, nama kebuah salib nya nyadi kebanggaan enggau kemenangan bagi kitai orang ti ke pechaya. Ketiga, aja laban nengah salib aja bisi jaminan berekat ti jadi ngagai kitai. Nah, enti nadai enti Jesus tu tadi nadai nama-nama nya, nadai uhh mati ba salib iya tadi, baka ni ke pengidup nya datai ne ya? Baka ni ke bisi pengidup? Nadai ne ya. Tang lebuh iya disalib diregang tu tadi aja tadi uhh nanda ke bisi pengidup ti datai. Reti nya ba nuan enggau aku, kitai ti nemu Tuhan, ti arap ke iya, Nya tadi ngemai ngagai kitai nya sigi baliu aja pengidup ti datai ngagai kitai. Lalu ayat 13 ba ba Galatia tiga ayat 13 ngagai 14 aku macha ke kitai au. 13 Kristus nebus kitai ari sumpah ti dibai adat laban iwah iya udah nejuka diri ditinggang sumpah ngarika kitai. Laban endang udah ditulis, Tulah meh semua orang ke digantung ari kayu, ngambika ulih Jesus Kristus berekat ti diberi ngagai Abraham tauka diberi ngagai orang bansa bukai, ngambika kitai ulih pengarap tau nerima Roh Kudus ti udah disemayaka Iya. Ina aku macha baru kitai, Kristus udah nebus kitai ari sumpah ti dibai adat, laban Iya udah nejuka diri ditinggang sumpah ngarika kitai, laban endang udah ditulis, Tulah meh semua orang ke digantung ari kayu, ngambika ulih Jesus Kristus berekat ti diberi ngagai Abraham tau diberi ngagai orang bansa bukai, ngambika kitai ulih pengarap tau nerima Roh Kudus ti udah disemaya. Reti nya tadi, Tuhan tadi nengah salib tu tadi, Tuhan besemaya Iya deka merekatka kitai. Ukai semina ari keperluan kitai, tang mega ari pengidup. Indah ba highlight nya dia, ukai semina nya aja, munyi ku iya dia tadi aja, iya mega ulih Jesus Kristus, berekat ti diberi ngagai Abraham tauka diberi ngagai orang bansa bukai, Ngambika kita ulih pengarap tu nerima Roh Kudus ti udah disemaya Iya. Indah berekat Roh Kudus nya disemayaka Tuhan ngagai nuan enggau aku. Nama-nama utai diterima Abraham, nama-nama utai diterima iya, deka diterima kitai mega. Ukai semina kitai, tang mega orang bansa bukai. Reti nya ukai bansa kitai Iban aja, tang orang bukai mega. Nya reti iya nya dia. Lalu kitai pechaya menyadi, kitai meda Enti nitihka ba kitai nya, kitai ngasaika enda sepatut iya kitai nerima utai nya tadi, kitai nerima iya enda sepatut iya bagi kitai. Tang kitai nemu dia dalam utai ti enda disadang kitai, utai ti enda sepatut nya deka diterima kitai. Amen. Utai ti sebalik iya deka diterima kitai lebih agi ari semua utai ti dipikir kitai, dirunding kitai. Nah, menyadi ba Galatia tiga, 13 ngagai 14, Kitai beratika bisi dua pekara mega nya deka dibai aku ngagai kitai dipelajar kitai ditu. Kesatu aja bisi jaminan aja berkat bagi setiap kitai di dalam Kristus. Lalu kedua, berkat ti diberi ngagai Abraham tau diberi ngagai orang bansa bukai ngambika kitai ulih pengarap tau nerima Roh Kudus ti udah disemaya ke iya. Nah, Roh Kudus ku iya nya dia. Nadai nyebut dia berkat duit ringgit ku iya. Dia ti nya tang Roh Kudus reti nya Roh Kudus nya tadi disemaya enggau kitai enggau kelimpah ari nya baru utai keperluan bukai ti diberi iya ngagai kitai lebih ari utai ti ditemu kitai. Amen. Lalu menyadi perening salib aja sebagai kebanggaan enggau lambang kemenang kitai. Awak kitai merening tu tadi regang Jesus nya nyadika siti kebanggaan ba pengidup kitai. Kitai enda ngasai kitai malu ngesan salib Kristus ti kitai bisi marik ke dikena kitai kini. Kitai enda malu. Kitai minching kini-kini Bup Kudus, Jaku Tuhan. Kitai enda malu laban kitai nemu iya nya nengah salib iya, iya kitai bisi pemenang. Kitai bisi pengidup. Laban dalam Kristus Jesus nya tadi kitai Udah bulih pemenang. Amen. Kitai enda malu baka Jesus tadi enda malu ngesan regang iya kediri empu. Baka nya mega nuan enggau aku kitai enda patut malu. Reti nya tadi ngesan regang Kristus kitai enda patut malu besachi enggau orang bukai, madahka pemendar iya ngagai orang bukai, madahka pemanah iya ngagai orang bukai, madahka pengasih iya ngagai orang bukai. Amen. Awakka kitai Kering, awak kitai enda malu. Amen. Lalu menyadi perening salib sebagai kebanggaan enggau lambang kemenangan. Dia, Tuhan, deka menjanjikan dua, satu, berkat keselamatan ngagai kitai, nya pengelepas, pengelikun ngagai kitai, penebusan ngagai kitai sereta kemenangan Tuhan deka diberi ke nuan enggau aku. Amen. Nya janji Tuhan ngagai kitai. Nya pengelepas nya chukup beguna. Ke nuan enggau aku pengidup. Nya menyadi pengujung iya, nama respon kitai? Respon kitai, kitai udah nemu Jesus tu tadi diregang ngambika pengidup kitai tu tadi dilepaska. Awikka dosa kitai tu tadi nadai agi, kitai dituchi, kitai nyadi pemenang. Nama respon kitai? Pagi tu, menyadi, respon kitai iya nya nengah pengorbanan Tuan Jesus tu tadi kitai meda. Awak kitai enda meda uhh iya semina bukti aja pengasih iya nya nyata bagi kitai sebagai anak iya aja tang mega merupakan satu kemenangan ti sempurna. Awak kitai enda ngasaika pengasih nya mina nyata aja tang kitai meda aja tadi uhh Pemenang iya nya chukup beguna. Nyadi sebagai anak iya, respon kitai keterubah iya, satu, kitai enda patut agi rindu ke dosa. Reti nya tadi, kitai tu tadi respon kitai, awak kitai naka ulih kitai tu tadi idup ngenyenang ke ati Tuhan. Indah ba jaku dalam 8:13 kita ulih macha nama jaku dia. Tang ku tu ditu tadi paraphrase aku semua tanya au. Kita ulih macha, kita ulih enchatit iya. Nama utai ku iya dia. Lalu kedua, Respon kitai mega, nama ti patut dikereja kitai? Aja kitai enda patut alah laban penakut. Ya, ba 2 Timoti 1, 6 ngagai 7. Reti nya tadi, Jesus nya tadi meri pemenang ngagai kitai. Salib nya tadi meri pemenang ngagai kitai. Kitai nadai kebuah kitai ulih takut agi. Nah, ketakutan ti biasa nya normal. Sapa kitai enda takut? Tang ti ketakutan nya ngelui, melampaui Semua ari semua penakut, penakut nya reti nya tadi pengerindu, pengasih ti dalam kitai nya tadi bedau chukup sempurna. Pengering ti dalam Tuhan ti bisi ba kitai nya tadi bedau chukup sempurna. Ya, nya tai taja dia. Nadai normal, adalah normal kitai takut, berasai takut. Mayuh kitai takut ke indu tai ke ni, mayuh kitai takut ke nama-nama, aku takut ke ukui. Nah, laban udah diketup ukui. Tang Utai nya normal, tang anang ngasuh utai nya tadi penakut nya tadi menghantui kitai nyentukka kitai enda nyintang nyingkang ke mua. Amen. Nah, ketiga, kitai enda patut kakang ati mega ba jaku dalam 3 ayat 5 ngagai 6 respon kitai awakka kitai enda kakang ati. Kitai enda meragui aja nama nya, kitai enda meragui aja uhh Pengorbanan Tuhan Jesus tu tadi. Kitai enda meragui kemenangan Iya tu tadi ba pengidup kitai ne ya. Lalu tang kitai tang kitai nama nya amai-amai yakin kitai tu tadi udah dilepaska. Lalu keempat, kitai enda patut agi mudah beginsit tang tetap ati. Indah ba Hebrew 2 Timoti 2:13, Hebrew 12 ayat ti ketiga nyebut ngagai kitai ba Timoti. Laban Jesus empu, iya udah nyangkal diri empu, iya tetap ati, kitai mega patut nyangkal diri empu. Kitai mesti tetap ati mega. Amen. Lalu simpul ku menyadi kena ku ngujung ke pagi tu, aja pagi kingat ke bejaji. Taja pan kitai orang ti arap udah menang tu tadi dah dilepaska salib Kristus tu meri pemenang ngagai kitai tang menyadi ari regang iya tu tadi kitai dilepaska tang Awakka kitai enda ngambi kesempatan ngagi utai ti udah digaga Tuhan dalam pengidup kitai. Tang, pemen, ulih pemenang ti diterima kitai nya tadi, kitai ngena pemenang nya dikena kitai ngerejaka semua perintah Iya, dikena kitai ngerejaka semua peneka Iya. Lalu awakka sepanjai pengidup nuan enggau aku, sepanjai pengidup kitai tu tadi, awakka kitai deka Ngereja ka peneka Tuhan. Ukai meh aku madah ka kitai, kitai enda ulih ngereja ka nama utai kereja kitai. Enda. Tang dalam semua utai pelayanan kitai, kitai nemu nama utai patut dikenulu ka kitai. Amen. Bisi beda utai ku aku ditu. Tang dalam pengidup kitai ti nyadi nembiak iya, awak kitai naka ulih kitai tu tadi ngerindu ka ati iya, naka ulih kitai tu tadi ngereja ka peneka iya, ngereja ka perintah iya. Amen. Lalu simpul ku kena ku nutup ka kitai. Aja ingat ketiga iti alasan kitai patut bebangga enggau salib Kristus. Nama kebuah kitai patut bebangga ngempu regang Kristus, ngempu Jesus sebagai ba pengidup kitai? Satu, laban nengah salib iya, nengah regang iya aja bisi pembebasan. Reti nya salib tu tadi ngelambangka Jesus empu ti diterima kitai dalam pengidup kitai. Nengah Jesus kitai bisi pembebasan. Nengah Jesus, laban nengah salib tauka nengah Jesus, kitai ulih belajar reti pengidup. Aja Jesus empu udah mandangka teladan pengidup iya nengah value iya, nengah iya ti pengidup iya enggau pemati iya ba regang. Lalu ketiga, nengah salib iya tauka nengah Jesus, kitai nya meh jalai sumber semua utai. Nadai utai ti ulih datai. Enti enda ari Jesus siku aja, ya. Nadai utai nyangka utai diterima kitai tu tadi, kitai ulih nerima utai ti tang bebeda lebuh utai ti diterima kitai ari Jesus tu tadi. Sumber ti diterima kitai ari Tuhan tu tadi nya chukup iya bebeda lalu menyadi awakka kitai enda mandang hina nya tadi salib Kristus regang Tuhan ti udah mai pemenang ngagai kitai. Awakka kitai enda memandang hina Pengidup kitai tu tadi, pemenang ti udah diterima kitai tu tadi. Awakka kitai enda tu enda ngambi mudah. Ui aku tu tadi udah nerima pemenang tang nadai tang pengidup kitai tu tadi enda baka kitai ti udah menang di dalam Kristus. Awakka kitai tu tadi ngemai pengidup kitai enda sebaka agi enggau dunya. Reti ka aku tu tadi kitai bisi perbedaan enggau orang ti di luar din. Baka ni ke chara kitai mai value pengidup kitai. Laban Kristus ti idup dalam kitai, reti nya tadi pengidup kitai tu tadi mesti iya value kitai nya lebih tinggi agi dunya. Reti nya Jesus nya ti dah dichop dalam pengidup kitai. Salib Kristus nya regang Kristus tauka Jesus nya udah dichop dalam pengidup kitai. Kini-kini endur kitai bejalai, kini-kini penunga kitai bayak kitai ti besekula, bayak kitai ti bekereja. Kitai ngemai regang Kristus. Kitai mai Jesus. Nama Jesus udah ditulis dalam pengidup kitai, ba ati kitai. Reti nya tadi, Jesus nya tadi, nama nya tadi udah tepahat. Reti nya orang meda kitai, oh sanu, nuan orang Kristian, iya orang Kristian. Tang pengidup kitai nadai beda. Tang pengidup kitai tu tadi enda nyalah baka orang ti bedau nemu Tuhan. Chara kitai berunding, chara kitai enggau orang agi sama baka dunya. Chara kitai bepikir agi baka kitai dunya. Chara kitai meda orang agi baka kitai nyara dunya. Menyadi, awakka nengah pemenang ti udah diterima kitai, nengah regang ti udah diterima kitai, pengidup ti diulih kitai, awakka kitai amai-amai bejalai dalam pemenang iya. Nyadi orang nembiak Tuhan ti amai-amai udah menang ti udah dilepaska. Aram kitai bediri. Kitai belematika pengidup kitai. Nama-nama utai ti agi nikat kitai. Nama-nama utai ti agi nama nya pemalu ti agi bisi ba kitai. Utai ti agi nama nya keyakinan nya tadi agi nadai ba kitai. Awakka pagi tu kitai besampi kitai datai ngagai Tuhan. Awakka dalam hadirat Tuhan lebuh bala menyadi kitai ngiring dalam lagu kitai nyerahka pengidup kitai. Awak kitai ngaga siti komitmen ti baru. Nya tadi awakka kitai merening pemenang. Tuhan tu tadi amai-amai chukup bereti ba kitai tu tadi. Awak kitai ngaga komitmen nya tadi janji kitai baru enggau Tuhan kitai. Amen. Aram kitai muji Tuhan. Bala menyadi ngiring kitai. Awakka kitai enda malik kiba kanan tang kitai fokus ngagai Tuhan. Kitai ngiga wajah Tuhan. Kitai meda Tuhan. Kitai fokus ngagai hadirat Tuhan pagi tu. Haleluya. Haleluya. Yang mulia anugerahmu tercurah Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku. Yang kukira pengampunan yang ku terima kasih Yesus yang abadi menjadi di Kalvari. Salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikan ku kuasa salibmu pulihkan ku. Kita belagu sekali belagu tu. Ada yang mulia anugerahmu tercurah Kau beri hidupmu sebagai ganti dosaku lebih dari yang kukira pengampunan yang ku terima kasih Yesus yang abadi mengalir di Kalvari oleh karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikan ku kuasa salibmu pulihkan ku karena salibmu seluruh hidupku milikmu Tuhan darahmu sucikan ku kuasa salibmu pulihkan ku. Amen. Tuhan, kami nemu kuasa regang Nuan nya ngerai ke kami. Kuasa regang Nuan nya nyuman ke semua penyakit kami. Kuasa regang Nuan nya ngambil sumpah tulah kutukan ba pengidup kami. Tuhan Nuan meri pengidup Nuan empu. Lak ke kami dipulihkan. Lak ke kami digeraikan. Lak ke kami nerima pemenang ti datai ari Nuan. Tuhan kami istiharkan ketegal salib Nuan pengidup kami udah digeraikan. Ketegal pengidup kami Nuan dalam salib Nuan kami bulih pemenang dalam nama Jesus. Ketegal salib Nuan semua pengelemi kami diganti enggau pengering ti datai ari Allah Taala. Kami gaga, kami temegah, kami beterima kasih. Laban semua nya ketegal regang Nuan. Ketegal nama Jesus nganti tempat kami, laka kami bulih pengidup, pengidup ti menyana, pengidup ti belimpah-limpah, pengidup ti penuh enggau keberanian di dalam Nuan. Tuhan, terima kasih pagi tu. Mulia ke nama Nuan. Ditinggi ke nama Nuan. Dikemesai ke nama Nuan. Haleluya. Terima kasih ke jaku Nuan. Jaku nya pengidup. Jaku nya pelita bagi kaki kami. Terang bagi kehidupan kami. Tuhan, lebuh kami pulai hari itu, lalu kami mega diiring, diintu, dijaga, dilindung enggau likun oleh semua melikat Allah Taala ti ngibun kami. Tuhan, terima kasih ke pemanas Nuan. Semua beban ti berat udah diangkat nyadi lempung lalu kami bejalai enggau rumpas enggau laju laban nadai utai ulih nating kami agi, nadai utai ulih nanchang kami agi. Tuhan, terima kasih ke kuasa rekang Nuan. Puji ke nama Nuan. Berkat gempuru kami lalu berkat ke semua utai ke digaga kami. Oh, pagi tu hari-hari ti ka datai. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi semua nyebut. Amen. Lebih jadi kebesar ngagai Tuhan pagi tu. Haleluya. Enti kita orang ke terubah ya datai pagi tu, kami enggau basa terbesar ngelalu ke nuan, enggau kami fellowship ba tingkat atas, tauka ba ya ba bilik ambassador din. Okey. Lalu sapa ke terubah bala usher bai sida datai lalu bisi refreshment disediaka. Tuhan berkat ke kita semua. Ya, betemu baru ba hari 3 gempuru sampi, ba hari 5 gempuru segrup, enggau ba hari Minggu kita besembiang baru. Dalam nama Jesus. Amen. Amen.